Бусалба дине виъча, хьо, сан зуда хир ю, доьзал хир бу, гӀаланаш хир ю, дахьа меттиг доцуш даьхни хир ду, сан инзаре могушалла хир ю, со масийтта эзар шарахь вехар ву, аьлла, нийят долуш дин чу ма воьллахь. Динна иза хӀун ду хьуна аьлча, ислам дин. Къонахой гучубохуш дин ду хьуна, къонахой гучубохуш. Баккъал ийман диллина болу нах гучубохуш дин ду хьуна. Динехьа, дине, я ма еза динен дийна йолу зуда тӀехь дала зуьйш стаг, боьрша стаг хьов, зуда тӀехь дала зуьйш ю. Зуда тӀехь хӀинца гӀийла хӀума ю олу-кх вай зуда. Зуда, уллехь да воцуш араяла мегаш дац цунна, масала, да, ваша, кӀант, деваша, деда цхьаъ уллехь воцуш араяла йиш яц цуьнан, масала, гӀийла йолу дела иза. Амма иштта йолушехь Дала, зударий тӀехь зуьйш бу. Масала, Ӏайша, Дела реза хуьлийла цунна, мел чӀогӀа Дала зийна иза. Эцу йоккха мунепакъийн тобано цӀе кхоьллина царна зина дина аьлла. Цул ирча хӀун хир дара? Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхьӀаьржа хӀуттуш хӀума ду иза. Оццул чӀогӀа зийна иза, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна шен цӀе яхийтахьа ша аьлла, тӀаккха цӀе яхана иза. Юха шена баккъал нах шена дуьйцург бакъ ду аьлча, цуьнга вистхила цхьа а ца хӀуттуш хилла. ХӀунда аьлча мотт ца керчаш, оццул чӀогӀа бала тӀе беана Элчанна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча хьан хӀусамнано зина дина бохург ирча хӀума ма дайца. ХӀума лачкъийна аьлчи, я цхьаъ вийна аьлчи, цхьаьна лийна аьлчи, и дӀадерзалур долуш хӀума ду. Стаг нахаца лелчи дӀадерзало, масала. Амма зуда нахаца лелар и дӀа ма ца дерзало, я вай къомех ца дерзало, Дала тӀе ма дойтийла, я вуьш цхьанне хала хӀума ду-кх иза. Цундела цо ша цӀе яхийта аьлла, цӀе яхана иза, хьажал, Дала мел чӀогӀа зуьйш ю иза. Хьуна я, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен салам делла охьахиъна иза, цо аьлла цуьнга: «Нагахь санна хьоьгара и даьллехь, тоба дехьа, тоба дича Дала гечдо хьуна». Вай ша тенах де тоба? Шегара даьлла доцуш хӀуманна муха до тоба? ТӀаккха цо шен дега аьлла, Абу Бакре, Дела реза хуьлийла цунна: «Ахь дош алахь шех», аьлла, аьлчи, масала, дош бохург ду, цунна хьалха кхиъна цуьнан йоӀ ю: «Я РасулаллахӀ, жима йолчу дуьйна суна хьалха иштта кхиъна ю, иштта, иштта ю, кхуьнгара и хӀума дер дарий те?» аьлла, шех гӀо даккха лууш ю иза. Хьайх довха дош аьлча хазахета хьуна, масала, вай цхьаьна гулделла а долуш, дов даьлла сан, масала, ахь со соьх лаьцна де, иштта хир дацара хьуна, иштта вац хьуна аьлча, суна хазахетар ду-кх, масала, я цхьаммо соьх довха дош ца элира иша. Олу-кх, я хьенехо элира соьх олий, хьуна хазахета. Шена ца хаьа аьлла, Абу Бакр, Дела реза хуьлийла цунна, хӀумма а ца аьлла. ТӀаккха нене аьлла: «Ахьа алахь цхьаъ шех лаьцна». Ша иштта хьастош кӀелара йоккхуш санна, шен дац ала хӀума аьлла цо. Оццул ша цхьаъ йисина иза, ша цхьаъ йисина иза, кху доккхачу дуьнен тӀехь. Ойла йо, зуда ю-кх иза. Жима зуда ю иза. Йоккха къена зуда яц иза. Жима зуда ю иза. 20 шо ца хилла моьтту суна цу хенахь, 18 шо хилла те, валлаху аӀлам. Жима зуда ю иза. Ша цхьаъ йисина, нана йоккха кхоьллина цӀе а йолуш тобано. Боьрша нах бу бохуш болу наха тобано, цӀе а кхоьллина, зина дина, нахаца лелла хӀара аьлла. И мел ирча хӀума ду. ТӀаккха, цо аьлла, Дала гойтур ма ю хӀара бакъо. Амма цо хӀун боху? Шех лаьцна аяташ даийтарна-м аьлла, шен и дог йовхо яцара, шех лаьцна аяташ даллалам сийлахь ца хетара шена ша. Дала элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀам гойтур дацара те аьлла, сатуьйсуш яра ша, аьлла цо. Амма Дала 10 аят даийтина и цӀанъеш, сурат Нур чохь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀокху чу догӀу вай юха схьа. Ахьа ийман диллинчул тӀаьхьа хьуна тӀе хьо Дала хьо зуьйр ву. Ахьа ийман диллинчул тӀаьхьа хьо валлалц Дала зуьйр волуш ву. Хьо валлалц. Хьуна тӀе бес-бесара кеп-кепара зенаш, зуламаш догӀур ду. Кхерам, валар, цамгар, къел, бахам, Ӏилма, массо а хӀума догӀур ду. И хӀора шен-шен метте дилла дезаш ду ахь. Хьо цул чекхвала везаш ву. Чекхваьлча бен гӀуллакх хир дац. Амма хьо чекхволий, и Ӏайшат, Дела реза хуьлийла цунна, муха кӀелхьаръяьлла? Дала муха хьастийна иза? 10 аят дозий, бакъ дац и аьлла, доцца аьлча. Эцу кепара Дала шелахь хьастор ву хьо. Ӏаламе хьастойтур ву хьо. Далла хьо везий, Ӏаламан хьо везийтур ву. Ӏаламе хьо лоруйтур ву. Ахь Дала бохург дӀаолий, Дала бохург ахь леладой, цхьаннех кхера а ца кхоьруш. Хьо чекхвер, хӀунда аьлча хьан накъост цхьаъ ву Дела. Валлаху валийюл муъминин. АллахӀ ву ийман диллина болчу нехан гергара боху Дала. Ша гергара ву. Шегара АллахӀан цӀераш ма яц, Ал-ГӀанийю, вехаш верг. Цуьнгара деха. Ал-Басиру, гуш верг. Цунна хьан хьал гуш ду. Ал-Ӏалиму, хьан хьал девзаш ду. Ас-Самиу, ахь дуьйцург хезаш ду. Цуьнга деха.